Wel, mi a bira masha contento pasobra mi tabata desea di tin un auto nobo, pero mi kier a spaar e placa prome, prome cu mi cumpra, dus pero kila bin net na ora. Hopi bon, mi ta hopi contento. Si, mi kier a gradici Fun Miles pa e premio aki, cu tur su sponsornan, Enia, e otronan tur. Masha masha danki, ta contento, ta hopi contento. Esei ta mi momento, ya, ku mi ta gusta mas den aña, ora nos ta final di un kampaña, anto bo ta hasi ocho hende felis ku premionan fabuloso i klaro señora Glenda ku a gana e outo, hopi hende tabata tin wowo riba dje, señora Glenda bai kuné. Dus pa awe e ta ègt un selebrashon, un danki tambe na nos tur nos miembronan ku a partisipá. Aña aki nos a haña mas miembro, mas persona a partisipá i bo ta wak e premionan ta keda subi bira mas fabuloso. Dus keda pendiente pa nos siguiente. Nos a eigenlijk kuminsá kaba ku karnaval, pero tambe fin di aña nos kampaña grandi. Ah si, m'a wak un number ku mi no konosé, m'a bisa alo, anto nan a bisa si esaki ta Fun Miles, anto ora mi a bisa ah, esaki ke men bon news, m'a gana algo. E di si, bo a gana e di tres premio ku ta di Elmar. Mi a usa e app anto mi a spin e wheel basta biaha pa mi gana e premio ku mi a gana awe. Ai si, mi ta kontento kuné, hopi kontento. Un biaha mas, Elmar ta forma parti di e kampaña di Fun Miles, e Holiday Spin, e kampaña grandi na fin di aña, unda ku nos ta duna un aña gratis di koriente pa e felis ganador. Manera bo menshoná, e aña aki nos lo tin dos felis ganador. Elmar ta usa e oportunidat aki pa promové nos servisio digital. Aña pasá nos a promové nos plataforma di kliente eConnect. E aña aki nos a promové uso pago online. Dus ora bo ta demostrá ku bo ta paga online, bo ta tin un chèns pa hunga den e Holiday Spin. I asina diferente hende gana premio, inkluí e dos personanan aki ku gana un aña gratis di koriente. Nos kier a felisitá famia Farlane i famia Petrochi, ambos ku a gana un aña gratis di koriente di parti NV Elmar. Masha masha pabien i gosa di e premio aki. Oke, na promé instante Dor ku mi tabata bezig ku trabou mi no a skucha bon kiko e señor a papia ku mi. Enton fun mais. Enton e mi a hala un tiki se mi di eh mi ta un ganador di un di e premionan mi a gana 1800 mi di ah great ok. Kier a gradisi Fun Miles pa e bunita gesto aki e premio aki i ya Kooiman tambe ku ya esei ta mi. Prome choice pa ora ku mi tin kualkier kos pa kumpra di konstrukshon, prome kaminda ku mi ta bai ta Kooiman. Si di mes, esaki ta nos kampaña di mas grandi durante henter e aña, dus nos ta kulminá esaki. Ganadornan sumamente kontento, un kampaña hopi interaktivo, diferente manera semper Lee and Sons huntu ku Funmiles ta konosí p'e. Kemey nos ta gradisí tur ku a partisipá i esaki no ta tur pasobra aña kabi kuminsá. Tin hopi campaña y hopi sorpresa mas na caminda. Yes, dus nos di Enia ta eigenlijk ta gusta cu tur hende ta sigura na riba caminda. Dus ora nos a tende cu ta un señora, nos a haya hopi leuk, great. Anto bra, ya, dus spera cu e pasa bon anto cu un aña di Enia gratis, yes. Danki pa di fantastico campaña cu Fun Miles en nos ta hopi pabien pa nos ganador, pa di travel voucher di Tui y tur otro ganadornan. KFC Aruba a duna premio na e feliz ganadornan dos un aña di bucket gratis pa nan come cerca KFC Aruba. Fuera di esey tambe nos ta tin algun ganador cu por a gana un upgrade di nan combo, dus nos ta sumamente contento y nos ta hopi agradecido di Fun Miles pa nos ta a parti di campaña aki. Prome cu tur cos, un pabien na señora Glenda Tromp. Bon bini na e Toyota family y nos ta hopi contento cu un biaha mas pa e di cinco biaha cu nos ta partner up cu Fun Miles pa e premio mayor. Anto e di cuater biaha cu un race. Dus nos ta super contento cu un biaha mas nos por a partner up. Y si tur e otro ganadornan nos ke desea nan hopi pabien tambe pasobra ta premionan fantastico. Y e tabata un campaña exitoso pa nos y mi ta spera di wak tur hende otro aña atrobe pa e end of the year campaign di Fun Miles. Explore the fun, Fun Miles.